pandangan mereka itulah tahrif. Sama ada dengan merubah huruf, merubah baris, ataupun menambah kalimat yang sebenarnya tak ada di dalam nusus tersebut. Antara contoh-contoh yang dilakukan adalah that's why para ulama berkenaan dengan tahrif ini sangat menjaga. Itulah tujuan dilaksanakannya majlis sama' apabila kita meriwayatkan hadis. Zaman dahulu kita tak dibenarkan meriwayatkan hadis melalui wijadah, baca, ambil kitab lalu kita riwayatkan begitu saja. Tak sah riwayat tersebut. Kita beli kitab di pasar, lalu kemudian kita beli kitab hadis di pasar, lalu kita baca hadis-hadis tersebut, lalu kita riwayatkan gitu saja. Dan ini tidak disahkan oleh para ulama. Antaranya adalah karena khawatir berlaku tahrif di dalam hadis tersebut yang kita tak tahu. Perbezaan titik saja berbeza makna, berbeza huruf saja berbeza makna, berbeza baris saja berbeza makna. Justru para ulama tak benarkan riwayat daripada kitab, sebab disebutnya sebagai suhufi. Suhufi maknanya adalah orang yang meriwayatkan daripada suhuf. Dan ulama mewajibkan sama ada kita mendengar syekh membaca, sebab kita boleh pastikan kalimat satu persatu dibacakan tanpa ada perbezaan, ataupun kita baca kepada syekh, syekh perhatikan, asalkan syekh jangan tidur saja. Kita baca syekh tidur pula. Zaman dahulu dijaga betul sama, sampai kalimat yang salah, zaman dahulu hufaz walaupun dia tidur dia boleh tahu awak salah baca, tak betul. Nah, tujuan sama adalah memastikan tak ada tahrif, tak ada kesalahan dalam kalimat, satu persatu kalimat kita tulis dan kita pastikan tidak ada perubahan dalam kalimat-kalimat tersebut. Nah, yang sering dilakukan oleh musuh hadis adalah mentahrif kalimat. Contoh misalkan, ada kalimat yang mereka katakan bahwa sebagian sahabat seperti Abu Hurairah dan Abadillah dan Muawiyah sering meriwayatkan hadis daripada Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar adalah pendeta Yahudi yang masuk Islam pada zaman Sayyidina Umar bin Khattab datang ke Madinah, lalu berjumpa dengan ramai para sahabat Nabi, dan para sahabat menghargai beliau sebagai ahli ilmu, ulama lah, walaupun dari kalangan ahlul kitab. Mereka dia masuk Islam sekarang. Lalu mereka suka mendengar kisah-kisah yang diriwayatkan oleh Ka'bul Ahbar, yang kita sebut sebagai Israiliyat sekarang ini. Lalu mereka mendengar riwayat-riwayat tersebut karena mengamalkan pandangan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadithu an bani Israila wala haraj, la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, la tusaddiqu ahlal kitab wa la tukazzibuhum. Jangan benarkan, jangan dustakan. Hadithu an bani Israila wal haraj, boleh riwayatkan daripada Bani Israel tanpa ada larangan, akan tapi dengan syarat tidak berlaku sesuatu yang bertentangan dengan syariat Islam. Nah, musuh-musuh Islam menjadikan kes ini sebagai alasan bahwa para sahabat Nabi mengambil sebagian hadis mereka daripada orang bukan Islam, lalu menisbahkannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah satu kedustaan. Para sahabat dengar daripada Ka'bul Ahbar, tapi cerita-cerita yang dia dengar dari Ka'bul Ahbar tak satu pun dia katakan ini saya dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka dhabit, mereka bezakan mana dari Ka'bul Ahbar, mana daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tanda mereka dhabit adalah riwayat berbeza kan. Mereka bezakan mana yang marfu', mana yang mauquf, mana yang dari Nabi, mana yang bukan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya juga mereka mengatakan Abdullah bin Amr asaba zamilataini min kutubi ahlil kitab wa kana yarwiha linnas. Ini diriwayatkan disebutkan dalam Fathul Bari. Ibnu Hajar hanya mengatakan sampai kalimat kana yarwiha linnas saja, tapi mereka tambahkan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr adalah Abdullah bin Amr bin As, sahabat Nabi yang suka mengumpulkan hadis, menulis hadis, dan juga suka mendapatkan mengumpulkan riwayat-riwayat daripada ahlul kitab. Asaba zamilatain, beliau berjumpa dengan dua kumpulan kitab min kutubi ahlil kitab, daripada kitab-kitab Yahudi dan Nasrani, lalu dia meriwayatkannya kepada masyarakat.
Iya, dia riwayatkan perkara itu sebagai ini riwayat Israiliyat, riwayat daripada ahlul kitab. Dia jelaskan. Dia tak pernah mengatakan ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi wa nasabat ta'in ditambahkan kalimat anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok Fathul Bari, dia tak sebutkan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanya yarwiha linnas. Dia riwayatkan riwayat-riwayat Israiliyat ini kepada masyarakat saja. Ya, ini sesuatu yang dibenarkan sekali lagi. Sebab Nabi pun perintahkan hadithu an Bani Israel wala haraj. Tapi tak pernah dia mengatakan ini dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga menjadi alasan bagi orang di luar Islam mengatakan sebagian hadis diambil daripada Yahudi dan Nasrani. Sebagian hadis diambil daripada agama Kristen, apa Yahudi. Sampai sekarang ada tuduhan-tuduhan seperti itu. Antara lain ada yang mengatakan hadis perempuan diciptakan daripada tulang rusuk laki-laki, oh ini dari Yahudi nih. Padahal tak. Ini adalah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada kemiripan, kesamaan dengan ajaran Yahudi dan Nasrani, kemungkinan ini adalah kesamaan syariat. Sebab baginda Nabi bukan membawa agama baru. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah menyampaikan dan melanjutkan syariat yang dibawa oleh nabi-nabi terdahulu. Ini termasuk syariat yang telah disampaikan oleh Nabi Musa, Nabi Isa. Dan bukti bahwa Nabi sama riwayat ucapan Nabi sama dengan yang diucapkan oleh kitab-kitab ahlul kitab menunjukkan, menjadi bukti bahwa kitab bagian ini tidak mereka tahrif. Bagian ini yang benar daripada ajaran Yahudi. Sebab ajaran Yahudi dan Nasrani bercampur antara yang benar dan yang salah kan. That's why Nabi katakan la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Jangan benarkan, jangan salahkan, sebab kita tak tahu mana yang benar, mana yang salah. Apabila ucapan Nabi selari dengan Taurat dan Injil, maknanya bagian inilah yang tidak berubah dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala dalam kitab mereka yang telah bercampur kebatilan dan hak ini. Tapi orang zaman sekarang mereka malah mengatakan, nah ini bukti bahwa hadis ini dipalsukan, diambil daripada Taurat, lalu dikatakan berasal daripada Nabi, padahal bukan. Ini menurut saya logik yang sangat tak kena sama sekali. Berikutnya juga mereka mengatakan termasuk contoh tahrif, yaitu Sayyidina Umar pernah menerima riwayat daripada Fatimah binti Qais, lalu beliau tak terima hadis tersebut. Beliau berkata, saya tak akan rubah hukum Allah hanya karena ucapan seorang perempuan, la nadri hafizat au nasiat. Saya tak akan rubah hukum Allah hanya karena ucapan seorang perempuan yang kami tak tahu dia ingat ke tak ingat. Tapi para pencelah hadis ini mereka mengatakan ucapan Sayyidina Umar bukan hafizat au nasiat, tapi sadaqat au kazabat. Jadi seolah-olah Sayyidina Umar berkata, saya tak nak terima ucapan Fatimah binti Qais sebab saya tak tahu sama ada dia jujur ke atau berdusta. Ini menunjukkan bahwa Sayyidina Umar mendustakan sahabat Nabi. Dan kalau didustakan oleh Sayyidina Umar, maknanya tak semua sahabat Nabi udul. Padahal riwayat yang benar adalah nasiat au hafizat au nasiat, bukan sadaqat au kazabat. Kalimat sadaqat dan kazabat ada dalam kitab lah, betul. Dalam kitab apa? Bukan kitab hadis. Dalam kitab usul fiqh mazhab Hanafi, Musallamus Subut. Dan pensyarah kitab tersebut telah menjelaskan bahwa riwayat ini salah. Jadi tak semua hadis dalam kitab fiqh adalah hadis yang tepat maknanya, tepat lafaznya. Sekali lagi, kalau nak dapatkan lafaz hadis yang tepatlah ke kitab hadis. Jangan kita rujuk hadis ini benar lah, ini ada riwayat, ini ada riwayat. Mana kitab fiqh? Kita kena pastikan lagi. Jangan sampai kemudian, sebab tak semua fuqaha ahli fiqh pakar dalam hadis, dan kebanyakan memang ramai sekali terutama di kalangan mutaakhirin fuqaha yang tidak menguasai ilmu hadis dengan tinggi, sehingga apabila mereka riwayatkan hadis, maka kita akan dapati riwayatnya tak seperti yang terdapat di dalam hadis. Kalau dia mensahihkan hadis pun kita ragu-ragu, betul ke sahih? Kadang yang mereka sahihkan hadis padahal dia tidak sahih. Ini fuqaha memang bidang mereka bukan hadis. Kita mesti kembali kepada ikhtisas masing-masing, kepakaran masing-masing. Nak hadis ahli hadis, nak fiqh ke ahli fiqh, nak akidah kepada ahlul akidah. Allah.
خامسا إن بعض الصحابة ارتكب ما يجري الحد كشرب الخمر والزنا فكيف نحكم بعدالتهم دون استثناء؟ والجواب عن هذا ما قرره العلماء أن من وقع منه ذلك بادر إلى التوبة مثل ماعز بن مالك الذي طلب من النبي صلى الله عليه وسلم تطهيره وإقامة الحد عليه، والتي أقرت على نفسها لطهر الهد، على أن العدالة لا تعني الإسمة، وإننا نقصد بالعدالة نفي الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما طعن فيه من الصحابة بفعل حد لم يروي شيئا عن النبي صلى الله عليه وسلم، وما روي عن بعضهم فإنه دليل على صدقهم، مثل ذلك الوليد بن عقبة بن أبي معيط فقد شرب الخمر في زمن عثمان وكان واليا على الكوفة وأقيم عليه الحد. يقول العلامة عبد الرحمن بن يحيى المعلم اليماني في كتابه الأنوار الكاشفة: هذا الرجل أشد ما يشنع به المعترضون على إطلاق القول بعدالة الصحابة، فإذا نظرنا إلى روايته عن النبي صلى الله عليه وسلم لنرى كم حديثا روى في فضل أخيه وولي نعمة عثمان، وكم حديثا روى في فضل نفسه ليرفع ما لقيه من الشهرة بشرب الخمر. حالنا أننا لا نجد له رواية البتة، اللهم إلا حديثا لا يصح عنه. أخرجه أحمد وأبو داود من طريق رجل يقال له أبو موسى عبد الله الحمداني عن الوليد بن عقبة قال: لما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة جعل أهل مكة يأتون بصبيانهم فمسوا على رؤوسهم ويدعونهم، فجيء بي إليه وأنا مطيب بالخلوق، فلم يمسح رأسي ولم يمنعه من ذلك إلا أن أمي خلقتني بالخلوق فلم يمسني من أجل الخلوق. هذا جميع ما وجدناه عن الوليد عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأنت إذا تفقدت السند وجدته غير صحيح بجهالة الهمداني، وإذا تأملت المتن لم تجده منكرا ولا فيه ما يمكن أن يتهم فيه الوليد، بل الأمر بالعكس، فإنه لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا له وذكر أنه لم يمسح رأسه. أفلا ترى معي في هذا دلالة واضحة على أنه كان بين القوم وبين الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم هجر mahjur. Berikutnya adalah mereka mengatakan bahwa sebagian sahabat telah melakukan dosa besar, bahkan menyebabkan dilakukannya had ke atas mereka, seperti minum khamar dan zina. Bagaimana kita boleh mengatakan mereka adil? Kita mengatakan bahwa seluruh sahabat adalah udul, padahal sebagian sahabat pun pernah melakukan dosa besar. Jawabannya adalah memang sebagian sahabat, tapi sangat jarang. Kalaupun mereka melakukan perkara yang diharamkan tersebut, mereka akan segera bertaubat dan meminta dilaksanakan had kepada mereka, seperti yang berlaku kepada Ma'iz dan seorang perempuan yang melakukan zina. Apa yang mereka lakukan? Terus datang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu mereka mengaku, lalu kemudian dilakukan had ke atas mereka. Dan lagi pula kita mengatakan, apabila kita mengatakan sahabat ini udul, bukan bermakna mereka maksum. Sekali lagi, mereka tak pernah melakukan dosa, tak, bukan itu maksud kami. Apabila disebut sahabat ini udul, bukan bermakna mereka tak pernah berdosa. Mereka berdosa, mereka manusia biasa. Tapi hebatnya sahabat ini, mereka manusia biasa, akan tetapi mereka luar biasa apabila dibandingkan dengan kita. Apabila melakukan dosa, terus bertaubat dan terus melakukan perkara-perkara yang boleh menutupi dosa tersebut. Dan apalagi apabila disebut adalah dalam bahasan ilmu hadis, jangan lupa kita tengah bincang tentang rijal ilmu hadis. Apa yang disebut adalah mereka tidak melakukan kedustaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab riwayat, kita bincang tentang riwayat. Perbincangan tentang riwayat maknanya adalah kita berbincang tentang siapa yang ucapannya boleh diterima apabila meriwayatkan sesuatu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah dia berdusta atas Nabi ke atau tak? Nah, tak ada terbukti di kalangan sahabat yang mereka pernah melakukan kedustaan atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi pula, tuan-tuan puan-puan sekalian, mustahil kalau ada seorang sahabat mengucapkan sesuatu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dusta dan seluruh sahabat lain diam, mustahil. Apabila Sayyidina Abdullah bin Abbas mempertahankan hukum mut'ah, nikah mut'ah, seluruh sahabat yang lain bangkit, katakan awak salah Ibn Abbas, awak salah. Tak ada satu orang pun, tak mungkin mereka diam, sebab mereka melihat agama ini sesuatu yang mesti dijaga. Tak mungkin ada satu orang bercakap sama dia.
Bahkan kalau Sayyidina Umar bin Khattab salah pun, ramai sahabat lain yang akan bangkit. Tak ada kemudian terima saja. Mereka akan bangkit, mereka akan berkata bahwa awak salah dalam perkara ini. Ramai kalau kita nak kumpulkan riwayat-riwayat berkenaan dengan perlawanan para sahabat apabila berlaku perubahan dalam agama. Abu Sa'id Al-Khudri pernah bangkit dalam solat Id apabila dia melihat perubahan di Bani Umayyah yang mereka nak mencoba untuk mendahulukan khutbah sebelum solat. Seharusnya solat dulu lalu khutbah kan? Itu sunnah Nabi, tapi mereka nak khutbah dulu baru solat. Alasannya adalah orang tak nak dengar dia kalau dia khutbah dulu, dia solat dulu baru khutbah. Lepas solat dia semua nak balik lah, tak nak dengar khalifah nak cakap apa. Maka dia nak dahulukan khutbah dulu baru solat agar manusia stay di tempat mereka. Macam kita sekarang kan tuan-tuan, salat Jumat, sebelum Jumat ada kelas dulu. Kenapa? Kalau kita buat lepas salat Jumat, tak ada yang nak dengar kita. Satu orang, dua orang nak stay. Jadi dia nak buat sebelum Jumat juga. Nah itu yang berlaku. Tapi Abu Sa'id Al-Khudri terus, dia akan menentang. Sahabat Nabi tak boleh diam apabila ada perubahan dalam kalangan masyarakat. Apabila Sayyidina Utsman bin Affan datang dari Madinah melaksanakan ibadah haji di Mina, kemudian beliau tidak menjamak solatnya, tidak mengqasar solatnya, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar semua bangkit. Katakan Nabi menjamak, Sayyidina Abu Bakar menjamak, mengqasar. Nabi mengqasar 2 rakaat, Sayyidina Abu Bakar mengqasar 2 rakaat. Saya solat dengan Sayyidina Umar juga solat 2 rakaat. Kenapa awak solat 4 rakaat? Mereka tak diam. Mereka akan bangkit. Justru agama ini bukan dibina atas 1-2 orang, tapi kolektif seluruh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi pula, kalaupun ada